Semeton sareng sami pecinta drama gong, walaupun kondisi kami dalam keadaan berduka dengan meninggalnya teman kami Ni Luh Putu Sulastri sebagai pemeran Liku yang sudah terkenal, kami bersiap-siap hari ini akan mengadakan pertemuan di Puri Gandapura bersama Bapak Ketua Anak Agung Gede Oka Ariana. Sebentar lagi akan memaparkan rencana beliau dalam rangka pementasan drama gong lawas di Munggu tanggal 17 Agustus yang akan datang. Inggih tu, durus. Oké. Suksma tu, Gus Aji. Inggih. Sadéréngné titiang ngaturang rahajeng rahina Galungan Kuningan sané sampun margi. Sapunika taler mantuk ring Bu Putu Sulastri, pemain legend drama gong lawas, sané sampun amor. Titiang, napi wastané nika, ngaturang doa dumugi Bu Putu Sulastri polih genah sané becik ring jagat sunia sapunika. Inggih, kadi sané wau sampun disampaikan sareng Gus Aji, ring raos mangkin titiang jagi ngwéntenang peparuman patemon kénten. Sareng pragina lawas, sareng seniman tabuh, sapunika taler ring manggala-manggala pengurus drama paguyuban peduli drama gong lawas kénten. Kadi mangkin sampun makéh sampun pada ngrauhin kénten. Nah, sadurungé titiang ngaturang taler, titiang puniki ring paguyuban drama gong lawas polih uleman saking panitia piodalan ring Pura Dalem Kahyangan Wisésa Désa Adat Munggu ring kanjekan tanggal 17 Agustus sané jagi rauh puniki kénten. Nah, titiang puniki sareng sami sampun siaga kénten, terutama sekaa tabuh sampun saking riin sampun latihan ring jeron ajung titiang, ajung Bendésa Gung Putra Yasa ring petak kénten. Mangkin titiang tinggal pertemuan sareng pemain drama gong lawas drika dumugi malih bos-bos bebaosné sida mamargi antar sapunika. Nah, sios ring punika titiang taler nguningayang indik kawéntenan titiang ring paguyuban drama gong lawas puniki sawaktunipun jakti-jakti kompak pisan sareng sami kénten. Inggihan wénten tiga komponen puniki, seniman drama gong lawas, taler penabuh drama gong lawas, sareng titiang sareng sami ring paguyuban punika kompak sekali kénten. Menawi niki kalau boleh titiang sampaikan wénten ikatan emosional yang sangat tinggi, utawi kadi baos mangkin, chemistry-nya sangat kuat sekali kénten. Napi mawinan sapunika, tetujoné sareng sami, pikayuné sareng sami pateh, kesenangané pateh, tetujoné pateh, jagi ngajegang drama gong lawas kénten. Ring galah kadi mangkin taler titiang mapinunas mantuk ring masyarakat dué sareng sami, titiang mohon doa restunya, dumugi pagelaran titiang sané jagi rauh puniki ring Pura Dalem Kahyangan Wisésa Désa Adat Munggu, sané ngambil judul Pangéger Jaran Guyang sida mamargi antar. Titiang suksma pisan puniki siki sampun kantenan titiang puniki séhat sareng sami. Temu kangen puniki. Sadurung titiang matur ngiring sareng sami ring titiang nunas ica mantuk ring Ida Sang Hyang Widhi Wasa, malarapan antuk panganjali umat. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Seniman sareng sami sané tergabung ring paguyuban drama gong lawas, nénten prasida ring titiang sareng sami jagi ngayah kénten. Titiang berdasarkan kesepakatan sriki, wantah titiang ngambil kurang lebih 14 diri kénten. Nah, titiang taler sampun mapungu matur ring grup-grup paiketan drama gong lawas sareng sami punika kan akéh kurang lebih 33 orang kénten. Titiang sampun taler mapungu, nénten mresayang titiang nyarengin sareng sami, taler titiang sampun mohon doa restu mangda sida pementas titiang kala rika sida mamargi antar sapunika. Titiang ayu bagia pisan riantukan titiang secara resmi sampun karanjingan mangkin ring Pasmagor. Titiang maosang puniki indik bantang satua puniki. Malih bos-bos, iring panglingsir titiang sami, pemain sami, iring bigbagan malih bos, ija patut kirangin, ija patut dagingin, dija patut tincapang, dija patut kirangin, iring malih bos nika bibagan disampuné usan titiang midacaya. Sampun masuk kriteria lampahan, sampun masuk versi Panji sampun. Kémaon mangkin versi drama gong lawas sapunapi menjelaskan. Indik carita puniki sebenarnya sampun kalih dekade mamargi ring Bali Dupa majalan, Bali Dupa bon Bali nanging dan versi lelucon pun tak jauh berbeda. Titiang ngeton ring adegan liku terutama, nah, napi ja satuané liku pasti ya kekitu gaén ya, kénten. Mungkin manah titiang untuk mensiasati biar tidak monoton, kénten ngiring kangkat. Titiang akan ramu, sedang gencarnya mungkin di TikTok-TikTok. Duaning nyambung antuk judul puniki Pangéger Jaran Biang, kénten. Titiang nunas ring penabuh. Manten mending sampun-sampun sami manggihin niki, siap taluh sampun, makoték sampun, sami pun nggih. Nah, manah titiangé inayah tonton nika né tari rampak jaranan nika. Teng, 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 tong, teng, teng, tong, teng, tong, teng, tong, teng, teng. Sampunang ngéngél-ngéngél malih niki, to the point niki pembicarané, mangda, oh, itu lanjut. Terus jaga pacang ratu wénten kekalih puniki, kaping siki indik properti, napi ya sakaluiré, nah, niki ragané pinaka wakil ketua puniki jaga raos. Sané nomor kalih indik transport, sakadi raos wau, sampun kepah puniki, sira sané sareng sira, sampun utawi sareng upakara. Sakéwanten makasami puniki koordinasinya sareng. Mangkin titiang pinunas, sané ping kalih pinunas titiang, properti, gitu, properti sané napi sané diperlukan saking seniman, nika icénin titiang. Nggih, icénin titiang laporan napi minab properti sané jaga kaanggén kayang tanggal 17 nika ngiring baosan titiang sampaikan titiang, gitu, nggih. Patang titiang niki perberangkatan.